forer hoilé, yián rasta asé de, añára Miu crime hoó de, Mondo Usidor Rasidong, yiánor mazé añárattú tíyaiyóre, añárattú hámaká mukabela gorón sára ar honó rasta nái, hétolla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam ar hás dile dua. Aijja 28 tarík, 7 mac, 2024. Aijja yá agílam bói onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Ar uggúa báiye kessú Ruáingga zatiré information diyé, iíno onorár muúntun fúnaiyum. Baade Arkanor hálot, ei Mongdur mazé hoddúr soler, ei Mog loiyóre military loi lorai soler de hín kessú añárar báiyain diyó ham gorér. Iínor babote kessú hotá hoiyum. Baade yóntu dui sair din fán leader, añárar leader ókkole kessú hotá hoór añárar Ruáingga koum loiyóre. Iínor babote kessú onoráre information añár nizor torfóttu diyum. Ótaráre diyum de, zetará añár Ruáingga zati ókkol elómdar, lekáfora gorí zano de asó, social media mazé aiyóre hotá hoódde asó, dhoóñr dhoóñr leader, elómdar ókkol, ar onorár hotá zetará leader kúalar hétara fúnibo de héndilla kessú añár Ruáingga zatir bútore sóiyi manúic asé. Iínoré kessú aros gorí aññí kessú information diyum foroborti zaiyóre. Age onoráre añáttu huá foredde ehón Mongdur hálot hoddúr soler héen hoilé, Mongdur mazé Mog loi military loi kúb hóraf lorai soler, maramari soler. Ehón military ókkole beci marer Mogoré. Incáallah dui dinor bútore hámaká Mogoré dóngco goríbo de yián dahá zar Mongdur mazé. Zennín añárar báiyain ókkol Ruáinggar torfóttu militaryr mazé nam diyé, militaryr mazé ham gorér. Iínoré dahá zadde añárar Ruáingga zati guñçaré, cúde militaryre buli no, zennín añárar leader ókkol kúalar, etará dase beci hékarot gorí hotá hoór, etaráre insánor dóan no gonér. Tóile añárar Ruáingga military ókkol zennín goillé, híine hondilla gorí ham gorér héen hoilé, mor báiyain mon murubbi ókkol zennín onorá Allaré mano, Islam dormo mano, onorá buzí só de ze koume, ze hókumote, ze zatiye añárar Ruáinggaré ettorfiya zulúm goijjíl, héndilla hé koume aijja añáráre dháke loi aítarar átiyar añáráre diyéri óde óde Mogoré marabar. Eén óile Allah añáráre beci rahámot goijjé, ze niki zennúa poikambor Nuh accíl, poikambor Nuh thaimor mazé héndilla onorá hádis fúnile fúnit faro. Nuhye zennán dhengi, but banail, e but híanor mazé kafer ókkole, kuffar ókkole héndilla ágiyóre but guñça fura félail. Tóile gú iín zettór mazé sáf gorá forer, Allaye ki hoiyé, aññí lamba gorí hotá no hoóide, baçí gorí onorá buzó fán gorí hoói didde. Allaye hoódde, onoráttun, Nuhre hoódde, tuáñttun gú híin sáf gorá no foribó, aññí zar gú taráta sáf gorá faiyum héen hoói. Tóile Allaye tarár gú taráta sáf gorá failde, uggúa pelain loiyóre, uggúa burá beçi feñsara fúitte, gaar mazé kúb hosara. Tóile uggúa burá beçi híba yó, amá beggúne ágiyé gó, muiyó no ágiyum né, héen hoói burá beçi híba but híanor mazé ágibálla hoói gil, ágedde héçe jhurur gorí dhufi gil goi. Kiyót? Gúor mazé. Tóile gúottu uçéde thaimot saádde hoicca. Fúl juan maiyafua ói giyé goi. Ó mare, gú iín ma foille hoicca ói zagói, héen gorí toma aiyóre hoiyé, baade manúic beggún biyarimma manúic zaiyóre gú híin ma dhub maille giya ói zagói, gom ói zagói, baade burá manúic dhub maille hoicca ói zagói, endilla endilla goitté goitté gú híin sáf gorí baade no but híanoré añsí añsí céttu céttu niyala niyala gorí dúi dúi gorí gaar mazé de félail. Endilla Allaye fare zar gú taráta sáf goráiyóre. Forottí but hían óde faní uçí, but hían giyói manúic gún dhufi gil goi. Nuh, poigambor Nuh thaimor mazé. Hás gorí ehóno añáráttu thaim híba foóñiccé goi, ze koume, ze zatiye, ze hókumote añáráre ettorfiya zulúm gorí zibon bór accíl, aijja koum híbaye añáráre bukot loi, añáráre átiyar di, gulá di, tarár bouddó dórmo wala ókkolóre marabar. Yián bicí dhoóñr báfe de hotá mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol. Tóile añárar zennín militaryr mazé góille de báiyain asé mujahid, iínolla bicí gorí dua goró. Alhamdulillah, tará bicí cúndor ham gorér, Arkanor mazé bicí maramari gorér. Thaime dine dine cót dui cót, cót dui cót, endilla Mog fottí din morer. Añárar báiyain de túramura moredde asé, túramura gari odde asé. Hás gorí añára zedún decór baáre bútore zedún añár Islam dórmo manade Ruáingga zati así, añára dua goríyum tarálla. Añáráre baáttun guru ókkole, bolot ókkole ki hoór, iín añára nosaiyum. Yián óilde eddúr hás gorí aññí ottór fottu onoráre aros, Arkanor mazé zeéne pablik asé, iínolla óite mujahid ókkololla añára beggúne dua goríyum, tará sóiyi añára Ruáingga koumolla ham gorédde yiánolla bóli. Tóile ehón aiyí añárar uggúa báiye, uggúa murubbi dóro, ekkán information diyé fura Ruáingga zatire. Toi kilip án onorattún hámaka fúna foribó. Mani yían ki hoiyé dé yían onorattún buzíte guñça fúna foribó. Onorá fúnile buzí faribá. Añárar koumoré, añárar koumottú ki gorá foribó, ki gorá foittó, añára ki gorír, añára ki goríyum. Yían bicí cúndor gorí bái báiye buzá diyé, murubbi báiye, onorá ekkána gorí fúni só, forotti zaiyóre aññí kissú information añár nizor torfóttu diyum, lidaror babote. Lidar ókkol huá foribó dé héndilla babote. Tóile age onorá kilip án fúni só. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar báiyain ókkol, murubbi ókkol? Allaye beggúnore bála rakók. Decór bútore asé dé manúic ottó, decór baáre asé dé manúic beggúnore Allaye hefazot rakók. Aijja de asé 28 tarík Julai 2024. Tóile Ruáinggar Right Team ottú de asé Ruáinggar ese expert de analysis goróiya hísabe fura koumoré ekkán de asé message dibolla buli de asé mone hoór. Ére bútore first of all, first message óibo de, Arkanor zobinor mazé Ruáingga koumor zobinoré Ruáingga koume wapes faibolla buli ze ekkán kucíc ottó miyannot yían Ruáingga koumottú nizottú gorí za foribó. Ére bútore 2017 neeli aigiyé dé manúic ókkol ítararé wapes, zetukkún Bormar decóttu neeli aigiyé dé manúic ókkol ítara wapes nizor górot foóñsi giyé faribó. Ehónor thaimot, ze thaimot Bormar militeri ottó Moge maramari gorér thaim ibát, ze zagattú Butidongor Attábaing ottó Mondur uttor ottó dóinor manúic ókkol, bec manúic neeli zagói foijjé, fara ókkol. Tóile Ruáinggar manúic ókkol zetará Bormar loi fait gorór, Mogor loi fait gorór, en hoódde manúic ókkol tuáñra toónot eri di, tuáñra Tombru, eben Mondur de asé uttoror zaga ókkol, iínor mazé zeçé militeri nai, Mog bagi nai, zaga iínot mari mari tuáñra Ruáinggare wapes gólaibolla kucíc goró. Butidongor uttore tuáñra Mondu toónot do, Butidongor toónot zai, zeçé manúic ókkol, zeçé Mog militeri bicí, Mog bagi ókkol, éçe górattún aró Ruáingga ókkol zodi wapes gólabor moksud ottó, zodi wapes zaibor rasta zodi gorá forer hoilé, tuáñra eben Deboinna, Tomburu, Kuansibong, zaga ókkol iínottú Nemre Thaiyótti cúru gorí Nemre eda asé Ngá foijjonto tuáñra zodi zaga iínoré mari zodi Mog Bormare hoçai faijjó hoilé zaga iínor mazé manúic ókkol wapes zai nizor górot, nizor barir mazé foóñsi giyé faribó. Tokiyot ói faille tuáñrattú yó ham goitté cúbida óibo, beggúnottú ham goitté bála óibo. Manúic ókkol decót wapes foóñsi giyé faribó. Bangladec eben UN buli hoó, honikka manúic iínoré wapes foóñsai no faribó. Bormaiyó loi ano, Mogó loi ano, tóile manúic iínoré nizottú kucíc gorí nizottú za foribó de tolla manúic ókkol farat gorí giyé faribó. Rifuzi zindigi goráttun aró, terpalor tole zindigi goráttun aró, forbaci zindigi goráttun aró, zodi tuáñra nizor hátiyar, nizor futi zin tor átor mazé tuli di, nize zodi nizor farar mazé goli giyé faijjó hoilé, tóile tuáñrare Mogó lorai no faribó, militeri yó lorai no faribó, zaga iínor mazé tuáñrar hozote bosobas ói zaibo goi. Tóile tuáñra zettór mazé strongly tuáñra boi zaiba goi, tuáñra mukabela goriba, ettór mazé Mogó lorai no faribó, militeri lorai no faribó, Mondu Butidongor zaga ókkol zin niki ehón Mogor kobzat ói roiyé, iínoré tuáñra wapes zodi restore gorí luwa forer hoilé tuáñrattú rasta yían asé de tolla buli, yíanoré tuáñra basi lo, yíanoré tuáñra goró, aññí yían message dibolla sai, yíattún aró thaim ibát tuáñra Nemre Thaiyótti cúru gorí murar fukut saidot do, murar fosín saide dini mikkáttu tuáñra zodi mari, tuáñra zetará añárar báiyain ókkol, añárar youth ókkol, nojuwan ókkol, átiyar tuliyóre handor lor, tuáñra genzamot no golo, tuáñra zeçé háli asé, háli moidanoré Mog Bormare sáro, tarare Ruáingga zobinot sára goró, Ruáingga zobinor mazé zetará bedohóli gorí legai, dahati gorí, lut gorí Ruáinggare genocide gorí decóttu nelai diyé, tarare tuáñra Zaga inor mazé abar restore goró, repatriation goró. Tarare wapes ere foóñsi fare, tara nize gór banok goi. Tara goille goi hoile mottor, border cross gori goille goi hoile mottor, nize zobinot nize giyé de eben, e thaimot Bangladece o no matibo, UN o no matibo, Mogo uo kessú hoi no faribo, Bormaye hoi no faribo, yián itarar zaga, itarar zagar mazé itara goille goi de. Tóile endilla gorí gola goribo, añí yián hoitám sai, last message, yián añáttu kiyólla hoó forer hoilé, añí analysis gorí der bútore rasta óilde asé easy to easy, Rohingyar koumolla ekkán rasta óilde yián, Rohingyattu nizor zobinot, nizor górot, nizor biçat, nizor barit, nizor decot, nizor zobinot, nizottú zaga foribo. Tuáñrare honikka loi zai no dibo, Mogo ani no dibo, Bormao ani no dibo, Bangladeceo foóñsai no dibo, tuáñra UN o foóñsai no dibo, tóile hísabe tuáñrattu góliyóre nizor zobinot, nizor hál, nizor zobin, nizor kobzat, nizor habos loi, nizor sarang loi, nize tíyo goi, nize zai, zin dóro hátor mazé hátiyar tuli di, Mog Bormar loi mukabela gore de, inore cíko, yattún aró ar hono rasta nai. Ehón Bormar mazé, eta asé, all Bormar mazé ziba Prevent Strike soler, ibar mazé bekkúnottú cámil on zorurot óiye. Ehón Mog Borma hoódde inore zodi Arkanottú sára forer hoilé, yián rasta asé de, añára Miu Kraing hoódde Mondo Busidong, Rasidong, yiánor mazé añárattú tíyaiyóre, añárattú hámaka mukabela goron, sára ar hono rasta nai, hétolla añárattú yián asé de, rasta yiánor ektiyar goró, yián loi zo, bekkúne eka basói Rohingya refugee camp ot asé de, youth ókkol, nojuwan ókkol, mastor, moloi, bekkún, tuáñra rasta ibá zo, tuáñrar fúti zein dóre hátiyar hándot tuli do, maro, moro, loro. Iín sára ar hono rasta nai, etolla yiánor loiyóre zaibálla bóli añí dase request gorí. Ji, ji, mor bái, onora fúni faijjó, añárar bái bar murubbi bar hotá, beci cúndor information, yiánottún onora buzí saiyóre hámaka añí ezzon, onor ezzon Ruáingga de óile, e bái bar hotá iín fúni kissú hotá iíntun amol goriba. E tará dase sóiyi Ruáingga right team ottún tará rasta dahái de óiya, nize goribo óiyo, ar onora ki goille faida hásil gori fariba, tará rasta duniyar bar kule táki, decor bar kule táki, tará hín hálot ókkol sai, rasta ókkol onorare añárare dahái de diya. En óile rasta yiáno añáttu cúbida mone hoiye, yiáno cúndor lage goi onorar montu añí tuli dóijji. Onora yián buzí loi, añárattún ar zonor acá gorí tákibar thaim fúrai giyói. Bangladece insáf tuairi gorí dibo. E dec Moge loi faille Moge añára dece loi zaibo. E Bormaye Arkan cánti óile Bormaye loi zaibo. Yián bilkúl golot. Honikkiye loi no dibo, honikkiye gorí no dibo. Ar zein youth juan ókkol asó, onora zai, beggúne zon foti foti átiyar loi lorai gorí añárattú dec azad gorí decot za foribo. Yián eddúr óile añár bái ibár information yián saiyóre onora kessú amol goriba buli añí acá gorir. Ehón hoiyúm de añár nizor torfóttu onorare kessú information hísabe hotá hoiyúm, mor bái ar mor murubbi ókkol, ze tará mor video gán eddúr saiyó, meherbani gorí mottú 2 minit anik mor hotágan onora information hísabe mui ezzon Ruáingga zai fúni zaiyó. Ki hoiyúm de héen hoilé, yóntu 2-3 din, 4 din ódde, zennin añárar leader ókkol asé, etará beggún uggúa. Thungkin, Rezauddin, Nezuleng, beggín eriya, MP Suemong, tará beggín de asé Ruánor ek fundurir dóil. Tóile etará saádde Ruáingga koumoré dóngco goríballa. Etará zodi ke Ruáingga koumoré dóngco goríballa saádde héndilla noóile, yar age cúde etará zeni nam dóijje, itará de asé ARSA, zenno Freedom Fighter, Arakan Rohingya Salvation Army, Arkanor mazé asé, etará cúde híbar beruddó goríto. Kiyá? Hétara cúde Arkanor mazé zaiyóre Mog loiyóre military loiyóre lorai gorédde híyanolla buli. Hotára amol goijjé mor bái. Ehónor mazé tará hoitó saádde fura Ruáingga zati muthé, Ruáingga Solidarity Organization bade yó zedún oinno oinno tonzim ókkol asé, beggún hóraf. Beggúne koumoré hóraf gorédde. Enkoiri tará social mediar mazé hotá hoór, fitta fari de saádde mor báiyain. Etará ki buzá saádde duniyaré koumoré? Kiyá foóila tará de asé zenno RSO asé, RSO híbaré de asé tará átor mazé rakí faijjíl, tará decór mazé ham goitté no za. Ehónor mazé tará yó decór mazé zaiyóre ham gorédde híyan tará buzí faijjé. Eno tará átottú beggún neli zargói, tarár hamani bon ói zargói. Hénkoi e tará de asé yá fura Ruáingga zedún átiyar dóijje de juan ókkol asé, iín beggúnor hóraf gorí der. Híyanolla buli hotá, añár hotá Point hoilde yá hoiyúm de yían. Yá lidar ókkolore añár Ruáingga zatir bútottu zeénne sóiyi ham goróiya elómdar lekáfora gorí zano de asó, tuáñra lekí faro ar telifón gorí taráre hoói faro. Zendilla tará lidar ókkol tin sair zon fañs zon Zoom miting gorí gorí, maiyafuain táke tará Zoom miting ot, morotfuain táke tará beggún Zoom miting gorí gorí uggúa hotá hoó de, añárar maa bóinaindóre, Moge zodi ke dine rate zena goillé yó, añára tarár baf dhakiyum, añára tarár loi uggúa óiyum. Enkói tará kessú hotá tulé. Añára loi tarár loi age lóti accílam, Thungkine hoiyé, Rezauddine hoiyé, Nezeline hoiyé, MP Cuaimenge hoiyé age. Tóile étara hoitó saádde taráre, añáráre maillé añára tarár loi uggúa ói tákiyum, kiyá añára age accílam fúañti, ehóno así tar moiddé tákiyum de, hétalla bóli añára tarár loi uggúa ói táa foribó. Aññí hotá yíanoré ethék gorí gorí ekkán hotá hoiyúm de, hás gorí mor murubbi ókkol onorá gom gorí amol gorí gorí tuáñra onorá zano. Hétararé ki hotá gán bóli hoilé, zendilla niki tará Zoom miting gorí gorí añára Mog loi uggúa ói tákiyum héen hoó, héndilla Mogóttu lidar ókkol asé. Mog bagi zennú asé, taráttu héndilla lidar ókkol zenní, zen niki Kaintuka, baade Tueme Nang, baade héndilla, taráttu héndilla lidar ókkol beci asé yá. Tará lidar ókkol héndilla Zoom miting no, ende ekkán telifón rekod gorí gorí, añára Arkanor bácinda, añára Ruáingga zatire uggúa ói gorí, añára Arkanor mazé tákito sai, añára dec azad gorí goi. Héndilla gorí tará honó uggúa lidar mukóttu niyalate hoó sai, ó bolotor fuain bolotol, zenní lidar ókkol híinore hoódde. Zenní, tuáñra zendilla tarár loi uggúa tákiba hoór, taráre baf dhakór maa diyóri. Hétarar mukóttu honó din ek kada hotá niyalai fare no só, tará lidar no, uggúa biyassa ende carancar uggúa Mogore, añára Arkanor bácinda, añára age accílam, ehóno así sár moiddé tákiyum. Héndilla hoitó hoó, añár Ruáingga zati beggún fottí zon foti foti añár tar loi tarár Mogor fúañti sáñt ói Bormare lorai goríbo. Sai tuáñra héndilla lidar bolot ókkol tuáñra hoó bo asé héndilla. Hás gorí aññí iín añár Ruáingga sóiyi elómdar asé de iínoré hotá saidde. Onorá hotá yíanoré ethék gorí onorá cúndor gorí tarár hañsé zano. Zeéne lidar ókkol itararé hoitó hoibá de, tuáñra Mog loiré uggúa hoódde Mog híinoré hoibá de, uggúa Mogor hotá añára loi Ruáingga Musolman asé de iín loi Arkanor mazé accílam, así tákiyum, añára uggúa añára dec azad gorí de fúañti tákibolla héen hotá hoó sai. Muthé tarár mukóttu ezzonor Ruáingga nam niyalate hoó sai, no niyala. Te añára to tarár baf ká dhaka fore bolotor fuain bolotol. Lidar ókkol de. Tuáñra zeéndilla Zoom miting gorí gorí tarár loi uggúa tákibo, taráre héndilla bar hoitó hoó. Baade añára Ruáingga fura zatiye tarár fúañti uggúa ói ham gorí añára. Acá gorí de, lidar ókkol de iín buzí faijjé, onorá añár elómdar bái, onorá buzí faijjé, añár murubbi ókkol zetará bidiyó sór, etará buzí faijjé. Añár hotá beci lamba no gorí fura dilam. Hás gorí mor bái ain, Arkin Super TV channel fura foijjonto sóiyi ódde fúnoiya beggúnoré añár dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.